serious. Sorry. One, two, action. Sorry, madam. Sorry. Katrina, how are you feeling? I'm getting better. So sorry, dear. Katrina, are you okay? I'm getting better. Sorry. I'm sorry. It's okay. Flora. I'm so sorry. I almost killed you. What do you mean? I was responsible for releasing your engine oil so you could have an accident. Katrina. Pick up. Alright, just give me. I tampered with your car so you can have an accident. Tampered with your car. Pick up. One, two, action. I tampered with your car so you could have an accident. Katrina. Martha, down your neck. Fast. Just use that thing and can kick him. Kick him. So now. Pick up. Pick up. Just leave me alone. One, two. Let go. One, two. Action. I'm so sorry. Kat. I'm sorry too. I'm sorry that you have to go through all this pain. I poisoned the pepper soup. I don't know what came over me, but I am truly sorry. Please forgive me. I know I don't deserve it, but I'm sorry. It's just me. I'm sorry. Even you? Oh God. Please, sorry. Oh. Flora, I'm also sorry. For what? For what? Down again. Down the neck. The tension can rise. It can rise. The news can make us sweat because of their mood. Pick up. Or is it too much? Flora, I'm also Pick up. Action. Flora, I'm also sorry. For what? I almost paralyzed you. I almost paralyzed you, but Martha thwarted my plans. You wanted to paralyze me? I was instructed to put some charm at the front of your door and that no one should cross it first except you. But Martha did. What did I do to you? I'm sorry, sorry, sorry. Oh. Please forgive me. good. Madam Flo, this thing no be crime. Look the woman as Madam Flo. Pick up. Look him here. Action. Excuse. No, look him. Okay, fine. Okay, because she's sitting down. Action. Excuse. Madam Flo, this thing no be cry matter. As e don be like this, as we dey cut am, make we dey join am so that everything go dey blend. I don dey wait make you talk your own confessional. Make you confessing am now. Martha. Yes, madam. Are you out of your mind? What the hell are you talking about? Madam, this one no be English matter o. No be English matter. Madam Kati, if no be me matter, you for don die since. You for don die throway. Auntie Flo carry juice. Sorry, let me take it again. Yeah, you're doing well. Action. If no be me, you for don die since throway. You know say you like juice well well. You get long throat for juice. And our people say na wetin person dey like, na dem dey take dey kill am. Na im Madam Flo come carry poison, come poison your juice wey dey for fridge. Na me matter, na me go comot am, go change that juice make you for no die. Na she come send me make I go collect cloth for her room wey no dey exist. Hi. And you, Madam Flo. All right, just cut down your neck. Continue. Same mood, same tempo, Katrina. Don't lose it. Don't lose it, Katrina. Pick up. Pick up, pick up, pick up, pick up, pick up. One, two. I don't know whether they exist. Action. And you? No. Okay. Nice, you come send me. Action. Na im she come send me make I go her room, make I go carry her cloth wey no dey exist. And you, Madam Flo. Pick up. Wait. Pick up. Action. Close this door now. Who open this one? Close am. Pick up. Still rolling. One, two. Action. And you, Madam Flo, if no be me matter, you for don die. You wey be say you hate me well well. You no dey take eye see me. You go say, "Martha, you be village girl. You dey stink. You are sinking." If no be me, you for don die. The other day, na I see Madam Kati enter your motor. I no know wetin come dey do for inside your motor. Come dey disorganize am. Na me come go flat your tire. Make you for no comot that day. If no be am, you for don die. Hi. I no know wetin put all of una for this kind lifestyle. Oh God. Una wey be say una fine well well, wetin una dey find? This person wan kill this person, this person wan kill this person, this person wan kill this person. Wetin una dey find? See the house wey una dey stay, see as e fine. Even this light wey dey here, e no dey for our Igwe house for village. See the chair wey una sit down. This kind chair, when I see am last, na that time when I go do chair for Aso Rock. Na this chair na governor dey sit down. Na una get all this thing, una come dey kill una sef, una wan kill una sef because of a man. Una no come reason something, say anything wey make una die, who wan inherit all this thing? Wan kill una sef upon say una never born. Okay. Before the inherit. Pick up, action. All of una wan kill una sef. Una no come get sense think. Make una remember say una never born pikin. What if say me wey be Martha leave all of una, una die? Who go come inherit everything wey dey this house? Na me go come inherit am. Na me go inherit all the house, all the chair, all the car. But me na born again. I come say no. I say I love my madam, dem make am for save una. I say make I save all of una, make all of una no go die. I like una well well. Madams, if I be una, we go put our hand together. We go put our hand together, we go kill that man wey do that thing. If na me, that man, we go kill am. That man, he no deserve make e live for this life. For am to make my madam dem, dem wan dey kill themselves. I still thank God say this kind day don come. I don dey pray make the day come, make una for unite, make we still be like one big family wey all of us be. Jasmine, I'm sorry. Wetin happen don happen. Katrina, Kathy, please forgive me. Madam, abeg, you go forgive. TB Joshua wey don die say make love lead. I'm so sorry. Make the love lead all of us. I'm sorry. Make you no cry again. Madam, madam, sorry. You came rather early. Hold on. Alright, pick up. Make to stand. Action. It's okay. I'm so sorry. I'm sorry. I'm truly sorry. Forgive me. Forgive me. Forgive me. Madam. Please come. Make I come. Come, please. Cut. Madam, make I no cry again.